Bore da bawb, mae'n hyfryd bod yma heddiw a fel y dywedodd Dylan yn gynharach yn sicr mae yn fraint. Gwenllian ydw i a nes i gyfarfod Colin am y tro cyntaf fel ciw academydd yma yn Adran Astudiaethau Ewropeaidd Prifysgol Caerdydd rhyw chwarter canrif yn ôl. Ond bore yma dwi am Sianeli, Betty George, Dewi Llwyd, Xavier Grasset ac Oprah Winfrey drwy gynnal sgwrs ychydig yn fwy anffurfiol i ddod i adnabod Colin y dyn. A tu nôl i ni fyddwch chi wedi sylwi'n barod bod yna rîl o lyniau difyr iawn. Mi fydd y rîl yn mynd o gwmpas sawl gwaith, felly mae yna gyfle i chi weld y lluniau mwy nac unwaith. Wel, yn barod mae Dylan wedi dyfynu allan o'r cywydd anrhydedd i chi gan y prifardd Emyr Lewis, gafodd ei gyhoeddi ar adeg cyhoeddi Language Policy and Territory, a medd Emyr Lewis wrth i ddiffinio iaith, y gyfraith gydd a lunia'n byw a flonydd. Felly mae hynny'n rhyw fath o segwe i fewn i'ch magwraeth yn y Bari a tybed fysach chi'n myfyrio ryw ychydig ar y fagwraeth honno, Colin? Diolch i ti. Pa fath o aelwyd? Caredig, croesawgar, cerddorol, Cristnogol. Oedd yn had ci o gefndir amaethyddol Lambadarn Fawr. Fel miloedd arall yng Nghymru, nath ei symud i'r Rhondda fel lwr i Ynys Hir, a gath yn had i fagu yn 13 o blant, mental and physical cruelty, i fy mam gi. Nid cyndrwg a J.S. Bach, oedd yn dad i 20 o blant. 2 braig ddo, nid un oedd yn feichiog trwy'r amser. A gwrth i'n had ci fynd yn sâl gyda'r llwch, nath ei symud i fyw gyda un o'i ferchedau i'r Bari. Roedd fy mam gi o Alltwen, a nath nhw gwrdd a phriodi. Dwi'n yn siŵr pryd i wedi gwir, ond yn y Rhondda yn sicr. So mi ges i fy magu yn y Bari. Oedd yn had yn gweithio fel cynllunydd, nid cynllunydd iaith, ond cynllunydd gwaith, ym Mhorthradd y Bari, Bari Docks. Oedd yn perthyn ar y pryd ar ôl yr Ail Rhyfel Byd i British Rail. Allwch wedi cael ei wladwriaethu. Mae hwnna'n bwysig ar gyfer rhywbeth arall na i weid yn y dyfodol. So oedd e'n gweithio yn galed iawn o 7 y bore tan rhywbeth fel 5, ond bron bob nos fel cerddor oedd yn had yn dysgu music yn ysgol Gladstone Road, Bandiau Pres, oedd yn arweinydd Barry Town Silver Band, 20 mlynedd, i nes bron iddo farw yn 80. Ac bob bore dydd Sadwrn oedd e'n dysgu cerddorau ieuenctid Morgannwg ym Mhontypridd, yn drws nesau Ysgol Rhydfelen, yn coleg ym Mhontypridd, yn y Tec. A wedyn, pnawn Sadwrn a weithiau ar ben wythnosau hir, oedd e'n cynnal cyngerddau yn y Bari ac yn y De Cymru. A fe hefyd oedd ysgrifennydd the British Band Association yng Nghymru. So, gweithiwr ddiwyd iawn, disgybledig iawn. Falle braidd yn ddi-hiwmor ar brydiau, falle braidd yn ddi-hyder. Oni bai i fod yn ddiacon ac yn arweinydd y gân yn hapel Tabernacl y Bari, ac wrth wneud am music oedd wrth i fod ac yn awdurdodol iawn, yn llym iawn. A mae rhan o'i bersonolaeth i o'n had yn disgybledig. Oedd mam yn gwbl wahanol. Na i'n weid show-off, ond bourgeois, actores, gath ei eni yn Poole yn Dorset, bu farw i thad hi yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf, a mi nath bachan o'r Bari, Mr Richards, gael ei orfodi i fynd i Poole, i ailadeiladu porthladd Poole, rhag ofn bod yna ail Ryfel Byd yn fuan iawn ar ôl 1919. Mi nath fy mam gi briodi fe, oedd gen i 2 o blant, Uncle George a fy mam, a pan oedd mam bron a bod yn dechrau ysgol ramadeg, nath hi symud i'r Bari,
a wedyn mynychu ysgol gramadeg y Bari, a wedyn coleg hyfforddi menywod y Bari, a wedyn mynd i ddysgu just cyn yr ail rhyfel byd. Ond oedd mam yn llawn hwyl, hyder, gallu fod yn frawychus o ymplaet, cheeky, direidus, ac dwi wedi etifeddu hwnna hefyd. Mae lot o'n hyder i yn dod o mam. I hateb i rhywbeth pan mynd i eisiau gwneud rhywbeth oedd, os nag o ti'n ddigon da, fydde neb yn gofyn i ti'n neud e. Paid poeni, jyst gyna fe a mwynha. Wel, fel plentyn ifanc, do'n i ddim yn mwynhau, o'n i'n canu bron bob dydd, naill yn ysgol gynradd neu yn ysgol uwchradd. Ac am gyfnod hir, am rhywech mlynedd a hanner, oed 8 tan bron y bod 10, bob nos lun, o'n i'n mynychu Coleg Cerdd a Drama Caerdydd, fel Cymru, yng Nghastell Caerdydd, ac yn cael gwersi music gyda Miss Zoe Creso. Ac wedyn am weddill yr wythnos, yng Nghaerdydd, bron bob 2 wythnos, o'n i'n ymddangos ar Gwlad y Gân, Land of Song. Ac i'r hyn o'n chi sydd yn ifanc, neu nad sydd yn byw yng Nghymru, oedd Land of Song yn rhyw fath o light entertainment. Ifor Emmanuel oedd y seren, ond o'na griw o ryw 6 o blant yn canu ac yn actio gan gynnwys Geraint Jarman, Tanwen, fi, Margaret Morgan, Anne Morgan. So bob nos Fawrth, Mercher a dydd Iau, rhywle yng Nghaerdydd, o'n i'n ymarfer y canu, yn actio, yn dawnsio, trwy dydd Sadwrn yn Studio Pontcanna, TWW, Television Wales in the West, oedd na ymwneud, gwybod lle i eistedd, gwybod pryd i ganu, gwybod trwy i ysgoi, cables a teledu, a wedyn pnawn dydd Sul, dod nôl i Pontcanna, ac am awr bob nos Sul, bob 2 wythnos, ar ITV dros Brydain gyfan, yn fyw, canu, actio, aros i wneud rhywbeth. Nawr, pam dwi'n gweud hwn? 2 reswm, oedd cerddoriaeth yn rhywbeth bwysig i fy nheulu. O'n i'n canu dewdau gyda Brian fy mrawd am flynyddoedd, mewn eisteddfodau lleol ac mewn capeli, a gyda Gwawr Evans, merch W.R. Evans, a gyda Margaret Morgan, yn eisteddfodau'r Urdd, Eisteddfod Genedlaethol, etc. Y rheswm dwi'n gweud hwn ydy nid jyst yr ochr gerddorol, ond fel bachgen ifanc iawn, 8 mlynedd oed, rhedeg i ddal y tren o'r ysgol i Barry Dock Station, cyrraedd Caerdydd, rhedeg i Gastell Caerdydd, cael gwers, rhedeg nôl i'r gorsaf, rhedeg o Barry Docks i gael fy nhe 8 o'r gloch y nos. Felly, lot o prysurdeb, ond y peth mwyaf nath y roi fi oedd rhyddid. Pwy nawr fydda'n rhoi rhyddid i blentyn 8 mlynedd oed deithio i Gaerdydd mor aml. A gan fod yn nhad yn gweithio i Barry Docks a British Rail, oedd gen yr holl deulu privilege tickets a tickets rhad ac am ddim, 6 gwaith y flwyddyn, ac oedd Brian a finne yn mynd i lefydd fel Old Oak Common, Eastleigh, Paddington, Birmingham, engine sheds, i train spotting ac i gipio ac i fynd ar y fireplate ac i ymwneud. So gethon ni lot o ryddid fel bechgyn ifanc, mae Brian ychydig yn hun na fi, ond yn ei wastad mas. A pan mae'n ychydig yn hun, gyda Alan Treharn, pan oedd yn bosib, i fynd ar y tugboats o Barry neu'r pilot boats, mas am y dydd Sadwrn lawr y Channel i Lundy Island, i warchod y llongau mawrion oedd yn dod mewn i Barry neu Caerdydd neu Casnewydd neu Fryste. A mwynhau mas draw, jyst y rhyddid i ymlacio ac i ymwneud ac i ymddiddori mewn meysydd gwbl wahanol i ysgol a chanu a bod yn disgybl ymwddgar. Felly mae'n debyg bod rhaid i ni ddiolch bod chi heb ddilyn gyrfa fel seren y sgrin neu ar lwyfan. Right. Diolch am hynny, da ni gyd yn deud fel sawl ohono ni sy'n ymddiddori mewn cynllunio iaith. Oedd hwn yn aelwyd felly ble
roedd na ddylanwad cerddorol, diwylliannol, bywyd diwylliedig, crefyddol. Oedd o'n aelwyd ble trafodwyd gwleidyddiaeth, syniadaeth, athroniaeth o gwbl? Nid yn ffurfiol, fes ni'n gweud hynny. Yn sicr o'n grefyddol, oedd y mam yn ddiacon yn Tynewydd Road, ac Brian a mam yn mynd i'r capel Saesneg, a'n had yn ddiacon, gyfeinydd y gan. Ac fel nifer o capeli eraill yn y Bari, bod bobl yn syni bod pobl o'r Bari yn gallu siarad Cymraeg, ond yna lot o wneud diwylliannol yn y Bari. Catri Gwynfor Evans, etc. Oedd yr un dosbarth ysgol Sir yn had. Gannoedd o bobl yn dŵad i'r Bari. Un peth ddylwn ni weid am fy mam, pe bai rwy'n yn gofyn iddi beth oedd hi'n neud, oedd hi'n gwirfoddoli. Beth wyt ti'n neud, Mrs Williams? Dwi'n canu piano a sychu penolau. Beth wyt ti'n neud? Dwi'n athrawes ysgol feithrin gyda Mrs Clark. Rhwng 1952 hyd nes iddi farw pan o'n i'n myfyrwr. A beth sydd yn wirthiol oedd Dan Evans y Bari, sef tad Gwynfor Evans, siop enfawr yn y Bari, Mr Heward Watkins, oedd yn gosod carpedi, yn cludo mam a'r plant oedd yn mynychu'r ysgol feithrin bob bore a bob amser cinio i Salem Road Baptist. Twli'r plant i gefn y fan, a mam yn edrych i'r hôl nhw wrth gwrs. Wel, erbyn heddi, fod hwnna yn cael ei caniatáu. Ond dyna pam nes i gynnig bore yma am bwysigrwydd y gymuned, gwirfoddolwyr, o'r bottom up. A lle oedd bobl fel Heward Watkins, a Dan Evans wrth gwrs, a Cal Quinteiniol, yn rhoi eu amser nhw i ymwneud ac i ganiatáu'r ysgol feithrin lwyddo ac i ganiatáu blant ifanc, Tarbyddiod, fynychu'r ysgol. Oedd mam yn trafod syniadau, llenyddiaeth. Oedd yn had yn wleidyddol, oedd yn sosialydd cyn yr ail rhyfel byd, ac oedd yn garcharor yn yr Almaen am 4 blynedd. A mi ddaeth ei droi i gefnogi Rhai Cymru. Am un rheswm, nid annibyniaeth, nid personolydd Saunders Lewis neu Gwynfor Evans, ond y ffaith pan oedd yn garcharor bod yr Eglwys Gatholig a'r Groes Goch yn caniatáu i garcharorion hala llythyrau nôl at eu cytrefi unwaith bod nhw'n gwybod bod nhw'n fyw. A mi nath yn had dderbyn lythyddwr wrth i dad yn gweud, Islwyn, pwy wyt ti'n meddwl wyt ti? Beth yw'r sothach ma wyt ti'n sgwennu? A beth oedd yn digwydd oedd y swyddogion yn y Welsh Regiment yn gwrthod caniatáu i'r milwyr hala llythyrau yn Gymraeg. So o'n nhw'n creu llythyrau ffug yn Saesneg. A'r hynna ddwedwyd oedd pethau ystrydebol fel hyn. The hunt is almost over. I think the fox is fleeing. We shall soon be home with a good bag of gains. Love, Islwyn. Wel, oedd yn had ci ddim yn gwybod beth i wneud gyda hwn. Ac am y cam hynny, nath yn had droi yn genedlaetholwr. Allos bod y peth mwyaf pwysig iddo fe, cyfathrebu a'i dad a'i mam. Dim yn bosib. Diddorol, mewn ffordd mae yna egin cynllunio iaith ynghlwm ar stori hwnnw a tybed fi hynny'n ddylanwad. Oedd fel oedolyn ifanc a fel da ni wedi clywed yn barod, eithwch chi astudio daearyddiaeth a gwleidyddiaeth sydd wrth gwrs yn feisydd eang iawn. Sut mae'n mynd o fanno i fod yn arbenigwr byd eang ar gynllunio iaith, Colin? Wel, sy'n Meryl a Rhodri'n gweud, dwi'n neud yn gwmwys yr un peth nawr ac yn ei wneud yn 1972. Y cysyniad cryfa i fi ydy cydraddoldeb cymdeithasol. Nid yr iaith, nid addysg, ond cydnabod gallu pob un ohoni i fod yn hunan. Ac wrth gwrs, yn y Gymraeg gyfoes, mae hwnna'n golygu hunaniaeth yr iaith. Ond oedd mam a finne a gweddill yn heulu yn cefnogwyr frwd o hawliau, os fynnwch chi, cymdeithasol. Fel myfyrwr, o'n i'n aelod o anti-apartheid movement ac yn y Brifysgol yn Abertawe, o'n i'n ysgrifennydd Third World First. Allas o'n i'n disgwyl wrth raddio
a byddwn ni'n mynd i weithio yn Development Studies yn Africa. A'r hyn nath newid oedd dod i nabod Meryl, cwmpo mewn cariad â hi, trio perswadio hi i fod gyda fi yn y mudiadau yma i newid cymdeithas. A'r neges amlwg gan Meryl oedd, cyn i ti geisio ddylanwadu ar bobl eraill, mae eisiau ti newid ei hunan. A hi nath arwain fi at Grist. Waw, mae hwnna'n waddol pwysig iawn ac yn sylfaen gref iawn i berthynas ac i brodas. A deud y gwir, dwi eisiau dyfynnu o gyhoeddiad sgwennoch chi ambell flwyddyn yn ôl, a na i ddyfynnu'n yr iaith wreiddiol sydd yn cydfynd efo'r hyn da chi newydd ddeud. I have chosen to align myself with the cause of often marginalised and discriminated people in the hope that recommendations I may draft will be of some utility to the improvement of their quality of life and human dignity. Ac eto mae hynna yn mynd â ni nôl at graidd moesol mewn ffordd yr hyn ydych chi'n ei wneud. Da ni wedi clywed am Fishman yn barod, ac o'n i'n mynd i ddeud yn fy sgript y bydda hi'n amhosib peidio cyfeirio at Joshua Fishman. Ac wrth iddo fo olygu eich gwaith chi, sam llawer yn y gynulleidfa hon yn gallu deud bod Fishman wedi golygu i gwaith nhw, ond wrth iddo fo adolygu eich gwaith chi yn 97, fe ddywedodd o, macro-social linguistics is finally coming of age, ac oedd yn eich gweld chi fel aelod cynrychioliadol o genhedlaeth newydd o academyddion a chymdeithasegwyr iaith. Ac felly, yng nghwestiwn i chi ydy, gyda gwaith pa feddyliwr academydd neu dylanwadwr ydych chi yn cyd-ymdeimlo fwyaf? Wel, pam o'n i ar ddechrau ngyrfa, a mi ddylwn i weid fod Glyn wedi bod yn beneth adran arbennig o dda caniatáu fi ddilyn fy ngyrfa, datblygu gyrfa, ac gwneud fi'n gyfrifol am ymchwil yn yr adran mentora staff a datblygu ôl myfyrwyr ôl rhedeg. Wrth ddechrau ar yngyrfa, Glyn Williams, Direidus, ysgytwol, ond yn graff iawn, yn ddiog iawn hefyd gyda llaw, ond yn graff iawn, Miguel Strubel yng Nghatalwnia, Peter Nelde ym Brussels, Maurice Pinard yng Nghanada, ac William Mackey ym Mhrifysgol Laval. Ac oedd Meryl a fi'n ffodus iawn i dreulio amser hir yng Nghanada, gath ni rownd i Laval a llefydd eraill. So rheini yn y maes dwi'n 19 oedd yn bwysig, ond o ran dylanwadau creiddiol, fel nifer ohonoch chi, gan gynnwys ti, Hobbes, Locke, Mill, Marx, Solzhenitsyn, fel disgybl, fyswn i'n gweud mod i'n ddireidus, disgybledig a diolchgar, yn enwedig fy nghyfnod yn Rhydfelen. Ond y tu fas i'r ysgol, pan nag oeddwn ni ar y tren, o'n i'n darllen gwaith Michael Sholokov, Quiet Flows the Don Flows Home to the Sea, Frantz Fanon, Albert Camus. Pethau nawr, wrth edrych yn ôl, pan wyt ti'n 14, wyt ti ddim i fod i darllen Saunders Lewis a Merch Gwerin Howell oedd ar y cwricwlwm. Alright, digon teg. Braidd yn boring i fod yn gwbl onest, i fi pan o'n i'n ifanc. Oedd llynyddiau rhyngwladol ac syniadau creiddiol, yn enwedig anti-colonialism. Hwna oedd yn mynd am ryd. Ac ar ôl i fi radio, wrth wneud PhD, mi nes i MA in African Politics, gyda Jack Spence. Ac o'n i'n disgwyl gwneud gwaith maes yn Biafra, achos oedd y cryfel cartre newydd orffen. Ac felly yn ymwneud a lot ag Sir Abubakar Tafawa Balewa, nid yn bersonol, ond gwaith ac yn y blaen. Ac oedd yn rhy beryglus i fi deithio i Nigeria, i Biafra, i wneud gwaith maes. Felly pan ges i'r ysgoloriaeth gymanwlad yma, fe fwynwyd i fi lle arall yn y byd gael ti fynd i wneud y gwaith maes a benderfynu i fynd i Canada a Quebec. So lot o syniadau yn y maes o arbenigwyr, ond syniadau mwy dwfn falle, athronyddol, o rheini oedd yn gydnabydded yn arweinwyr hanesyddol yn y maes. Yn enwedig J.S. Mill, rhyddfrydiaeth, tolerance, etc.
Wel, dwi'n siŵr bod y gynulleidfa wedi dysgu lot jyst yn yr edefyn bach yna rwan a bod yna lot i drafod dros baned, dros ginio nes ymlaen. A'r hyn sydd yn haro i o safbwynt yng ngwaith ymchwil yn hun ddegawdau nôl bellach ydy fod eich gwaith chi ar adfywio iaith lleiafrifol, iaith llai ei defnydd yn cyfosod yr unigolyn a'r grŵp neu'r grwpiau fel endidau allweddol mewn cymdeithas sydd yn gynyddol, luosog a chymleth, ble rhaid meithrin, parch, urddas a phragmatiaeth yn hytrach na special pleading. Felly, pe bai chi'n gorfod dewis un polisi neu un ymyrraeth sydd wedi cael dylanwad gwell neu gwaith ar y Gymraeg, pa un peth fydde hwnnw? Dwi'n mynd i geisio feddwl am 3. Okay. Un yn gynnar iawn, penderfyniadau awdurdodau addysg Sir y Fflint, Dinbych a Morgannwg wrth ddatblygu ysgolion cyfrwng Cymraeg, cynradd ac uwchradd yn y 60au, allweddol. Yn labordi, nifer yn gwawdio na fydden nhw'n llwyddo, ond oherwydd ymrwymiad y staff, heb sôn am y disgyblion, mi wnaethon nhw lwyddo a dangos bod e'n bosib i gael addysg weddol dda yn yr ysgolion uwchradd yma. Yr ail set o bolisiau fydda ymrwymiad Sir Gwynedd i'r Gymraeg i arwain y ffordd o ran awdurdodau lleol o'r 70au ymlaen, ac fel nes i grybwyll just nawr, deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Nid oherwydd bod y polisïau eraill am iaith ac addysg yn ddibwys, ond bod hwn yn mynnu sylw gwleidyddion a gweithio'n sifil pennaethiad adrannau ym mhob adran o lywodraeth. Fydda'n amhosib nawr i unrhyw bennaeth adran anwybyddu'r Gymraeg. Falle fyddwn nhw ddim yn gwneud digon dros y Gymraeg, ond yn sytudol mae rhaid nhw ddod i nabod y maes, ymwneud â Bethan a eich rhyw, dod i ddeall bod y Gymraeg yma i aros ac i gynyddu. A po fwyaf o'r etholwyr sydd yn dioddef neu yn cefnogi'r Gymraeg, po fwyaf mae'r gwleidyddion a'r gweision sifil yma yn gweld bod y Gymraeg a chymdeithas ddwyieithog, stroc amleithog, o les i Gymru am ddwy reswm. Un, mae fe'n wahanol i Loegr, sydd yn bwysig, ac yn ail, mae pwerau cynyddol y Senedd yn rhannol yn dibynnu ar hunaniaeth wahanol y Cymru, neu trigolion Cymru. Ac felly mae fe'n bwydo y system i weld Cymru yn lled wahanol. Ac felly mae deddf llesiant yn holl bwysig, dwi'n credu, a deddfau eraill yn y dyfodol, debyg. Wel, fyswn ni'n gallu parhau i sgwrsio fo chi am oriau lawer, ond mae gennym ni agenda brysur iawn. Ac felly dwi jyst eisiau deud fod dyled fy nyled i a dyled nifer ohono ni yn yr ystafell heddiw yn fawr iawn i chi, Colin. A dwi'n siŵr fod pob un ohono ni'n edrych ymlaen at yr arlwy heddiw o ran trafod arloesi ac arfer da mewn polisi iaith, gan wybod y bydde hi bron yn amhosib gwneud synwyr o hynny, oni bai am eich cyfraniad allweddol chi yn siapio a dylanwadu ar y gwaith. Felly, diolch yn fawr iawn, Colin. Diolch yn llian. A diolch i Meryl am ddewis y lluniau, ac i Jeremy, ac i Maite. Ond unwaith eto, diolch i chi fel gynulleidfa am eich cefnogaeth, ac i nifer ohonoch chi am eich negeseuon a'ch cardiau yn llawenhau, ac yn gyd llawenhau gyda'r achrysur arbennig unigryw yma. Diolch Bethan, diolch Jeremy, diolch Gwenllian, a diolch yma yn llaw i Elin ar ddiwedd y pnawn.